Hello, halo, ketemu lagi di channel YouTube Mbak Bau TV. Untuk kali ini saya akan unboxing HT merek Voxter UVB5 sambil kita buka ya. UVB5 itu mirip sekali dengan Baofeng UVB5, tipenya sama, bentuknya sama, dan spesifikasinya juga sama seperti yang saya lihat di internet. Mungkin ada perbedaan sedikit, saya kurang tahu karena nggak begitu maniak HP, karena memang hanya sekedar hobi saja. Karena untuk HT itu harus ada izinnya ya, harus izin dari Kominfo atau SD PPI. Ini dia paketnya, UVB5 Voxter UVB5 Voxter la. Nah, di sini terlihat dual band frekuensi, dual display, dual standby, TTNF, FM radio, emergency alarm, noise reduction, UV, dual watch, band dual watch. Apa itu? Saya kurang paham. Saya suka unboxing saja. Ini pesanan tetangga saya, ada yang pesan. Nah, di sini terlihat ada notanya. Harga ini ya. Kelihatan nggak? Itu 400. Voxter 28 Maret. 28 Maret. Oke, begitu. Dan ini ada kartu garansi ini ya. Ini jadi garansi dari penjualnya langsung. Hebat ini, ada garansinya. Terus di sini buku manual seperti biasa. Silahkan lihat, bisa dicek. Voxter UVB5 pasti sama persis dengan Baofeng UVB5. Saya nggak tahu tentang perusahaannya, atau memang ini diproduksi oleh Baofeng atau gimana. Belum mencari informasi. Ini produknya. Two-way radio UVB5 ya, power 5 watt. Spesifikasinya kalau diukur pakai SWR kurang tahu. Seperti ini. Ini baterainya. Terus di sini ada anten. Ada headsetnya model biasa. Nah, seperti Baofeng headsetnya ini biasa, bukan yang seperti yang dual PTT itu UV82. Namanya juga beda tipe ya. Ini ada power adapter dan ini klip. Kita coba pasang. Four, 6, 0, 3, 2, 5. Ya, ini channel UHF, channel walkie talkie ini ya. Kita coba tes. Ini nggak nyala, ini baterainya habis. Monitor Legino masuk. Monitor Mas. Ya, iki pesenanmu udah datang, Le. Aku wis nang ngene Mas Mina kan ini sampean. Oke, ditunggu. Ya, begitu saja reviewnya, bukan review, unboxing saja.
Ini mau diambil tangannya, saya kembalikan dulu. Menurut unboxing ini. Oke gitu ya, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa like, subscribe, dan kasih komentar jika ada yang ingin ditanyakan. Terima kasih.